Engka melo upalettukekki salah satu doa yang pernah dilontarkan pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Marhaban bihabibi Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau mamalakengngi iye, pura de'na buta itu tauwe lettu mate. Narekko mettei pabbangnge, iteppu asenna Nabitta, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tabacai, "Marhaban bihabibi Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Pura de' tabuta gangkanna mateki, taamalakengngi. Nasaba magi, iye makkekkue nappi genne 20 umurutta makkacamatani, genne'i 30 umurutta massalawuni pakkitatta, bahkan genne'ni 40 umurutta de' taisseng pasilaingengngi tega beneta, tega. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan wahidatun sallallahu alaihi asyarah." Barang siapa yang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahidatun, sekali saja, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepada kita 10 kali. Begitu indahnya salawat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappi malam keenam madodong. De' wissengngi makkeda aga persoalan, apakah massoki atau malupuki. Nasaba maladde suarana anak-anak'e daripada idi. Saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, teppaja ripatarakka tanra pappoji nennia asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba nalakki adising-disingeng nennia pappenyameng, terutamana umuru malampe, natopada engka simakkutudang-tudangeng ri bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala, pangolo watakkaleta, pangolo lanro aleta, de'gaga akkatta saliwenna tuntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Makkutoparo salawat nennia mappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji appacerra madeceng idi umma sellengnge, saba' nassabari to salama ri lino, lebbi-lebbipi matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jamaah kami yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akko wite antusiasna jamaahna masigitta luar biasa. Makkeda ri lalenna haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau marennu mario tamana uleng Ramalang, makkeda Puang Allah Ta'ala, naharangengngi watakkalena itu rupa tauwe tama ri ranaka. Sukkuru marajaki idi. Temmaka egana silessuretta melo ratte uleng Ramalang, tapi de naworengngi Puang Allah Ta'ala. Sukkuru marajaki. Semoga yang hadir pada malam ini di masjid ini tama maneng suruga. macce to paccaramae. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iya wettu mabbarakkae, insya Allah, ye mallolo wala ada-ada assiparengngerangeng ri tujunna ada tiga golongan yang mendapat kerugian baik di dunia maupun di akhirat kelak nanti. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, alangkah ruginya orang yang mendapatkan bulan suci Ramadan tapi tidak mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapakah mereka? Adalah orang-orang yang melalaikan kewajibannya di bulan suci Ramadan. Pada-padanna to de' nappuasa. Oke, saya yakin dan pasti puasata mappammulai pertama lettu onnangnge, lettu maneng ye lettu'e. Engka tau mappuasa tapi de' nalaksanakangngi kewajibanna yang lain, pada-padanna massempajang. Engka tau makessing sempajanna tapi de' nappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Kewajiban kita sebagai umat Islam melaksanakan puasa, melaksanakan sholat lima waktu. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa ero mega terjadi, terutamana di alun-alun kota Bone. Biasa ka ero narekko jokka-jokka ka, sappa pappabuka, engka saji selletta taddampengekka maraja. Engka biasa ero makkunrai jokka sappa pappabuka, tapi de natutu auratna. Loi de iritai anu gratis, iye, taddampengekka maraja. Mari kita kerja sama. Makkutoparo lako burani, iyaro biasa uruntu, aja na uteppu lalenna, iyaro lako burane, narekko jokka sappa pappabuka, biasa ero wita, idi tu oranewe auratta mappamula posi lettu uttu. Iyaro mabiasa ko mammotoro'i, mabbaju kosok-kosokni, collong toni bubuana, gangkanna narekko mammotoro'i, yase'na uttuna, mabbuttu lando-landona. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, rigau engkana mateppe dengan ikhlas, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa yang pernah ia lakukan pada masa lalu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau laksanakan sempajang penninna ri lalenna uleng Ramalang, rigau engkana mateppe dengan ikhlas, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa yang pernah kita lakukan pada masa lalu. Jadi, sukkuruki maraja, engka muakki simata sipakkinra-kinra keluargata, ko parellui tobbi bali bolata jokka mattarawe nasaba maupe laddekki narekko taratte uleng Ramalang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, itu nama lampe. Alangkah ruginya orang yang mendengarkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dia tidak bersalawat kepadanya. Iyana namaega. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa lao ri Nabitta. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda pappakalebbi lao ri Nabitta. Maka disunnahkan kita untuk senantiasa memperbanyak salawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka melo upalettukekki salah satu doa yang pernah dilontarkan pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Marhaban bihabibi Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau mamalakengngi iye, pura de'na buta itu tauwe lettu mate. Narekko mettei pabbangnge, iteppu asenna Nabitta, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tabacai, "Marhaban bihabibi Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Pura de' tabuta gangkanna mateki, taamalakengngi. Nasaba magi, iye makkekkue nappi genne 20 umurutta makkacamatani, genne'i 30 umurutta massalawuni pakkitatta, bahkan genne'ni 40 umurutta de' taisseng pasilaingengngi tega beneta, tega neneta. Iye. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan wahidatun sallallahu alaihi asyarah." Barang siapa yang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahidatun, sekali saja, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepada kita 10 kali. Begitu indahnya salawat itu. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa seddi, narekko purai mette pabbangnge, aja talangsung bacai, "Allahumma rabba hazihi da'wati tammah." Bacaki yolo salawa, nappa tabaca, "Allahumma rabba hazihi da'wati tammah." Makkeda ri riwayatna Nabitta, nigi-nigi tau mamalakeng itu, de' nakasi-kasi lettu mate. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, alangkah ruginya orang yang mendapatkan kedua orang tuanya lalu dia tidak berbakti kepadanya. Iyana maega. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pura napattentu Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, nennia appedecekki lao ri to duae pajajiatta. Maka dari situ, mari kita muliakan kedua orang tua kita. Seandainya engka wedding risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka tomatoatta narisompa, yaregga mancaji puang mallinota idi rupa tauwe. Maka dari situ, mari kita muliakan kedua orang tua kita. Setiap kita selesai melaksanakan sholat kewajiban, sholat sunnah, ingatlah untuk bacakan suratul Fatihah. Bacakan suratul Fatihah. Ketika kita masih ada orang tua kita, rangkullah dia, jagalah dia baik-baik. Ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung kepada kedua orang tua kita, dan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung kepada kedua orang tua kita. Maka dari itu, muliakanlah kedua orang tua kita. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, ada doa yang pernah dilontarkan pangulutta ketika menundukkan Ratu Balqis. Salah satu doa yang dipakai ketika ada seseorang yang berniat jahat sama kita. Orang itu akan datang berserah diri kepada kita. Di dalam Al-Quran, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Saya ulang, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Tapake doa. Narekko Kalau ada orang susah mendapatkan jodoh, maka pakailah ayat ini di dalam Al-Quran. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ada jarum yang patah, jangan dimasukkan dalam laci. Kalau ada kata-kata saya yang salah, jangan dimasukkan dalam hati ibu bapak. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.